ngolukké Takam Mising Porin Kébangké banggurkí banam Mising Sport Carnival ém idung, silo 28 tarik silo pakké start dung. Odokké silo ngolukké airupé ménggasul Sib gogluknam, ménggasurana gogluknam Lovlina Borgohain bí gíyé. Édémíng ajjouko nolum appíngém léngkanné, appíng last do video sém kalang, odokké supak ngolukké uba muhurto dokké kapolai. Supak ngo khel kheliko kídím léngkanné, ngolukké 100 meter, 200 meter aru 400 meter dour, sport, khel khelikém léngkanné, ajjouko araram gíyangil ajjuk léngkanné, appíng katil dutoka. Supak ngolukké sé ngolukké main tent ngolukké dokko, tíngko, dungko, appíngé dulayé district district lokké gela, dolayé, tílayé ukko, jaga sém nolum ajjuk ajja tongkan nikdung, nolu ekdom experience loi ahibi. Thank you. Player Central Doni, volunteer of High Secondary Pilaraboko. Sanjeev Doley. Protector district to kattaram nolu lomdanna somjai liptoka, 10 minute aralo. Ngokké Mising Sports Carnival 2024 Gogamukh sopé gíné 16 district lokké player opém bulum introduce to the marching sé ngoluk migom opém léngkan sunam obhibadon grohon onusthan. Jonai district prothom pé gípola gíbotéi kané bulukké lupan. কৰিব বিচাৰিছো, এই অসমক, এই ভাৰতক এটি কন্যা সন্তান, যি কন্যা সন্তানে বাইদেউৰ পিতৃ টিকেন বৰগোহাঁই ছাৰক আমি সম্বৰ্ধনা জ্ঞাপন কৰিব বিচাৰিছো। ছাৰক সম্বৰ্ধনা গ্ৰহণ কৰিবৰ কাৰণে আমি অনুৰোধ জনাইছো। Réngama yapako lálakpé, sé Lovlina Borgohain ké abué. নমস্কাৰ। TMPK-ৰ সন্মানীয় প্ৰেচিডেণ্ট ছেক্ৰেটাৰী, আমাৰ মিচিং সাহিত্য সভাৰ চিফ ছাৰ আৰু ষ্টেজত উপস্থিত থকা বিশিষ্ট ব্যক্তিসকল আৰু সকলো খেলুৱৈসকল, মই আজি এই অনুষ্ঠানত উপস্থিত হ'বলৈ পাই বহুত ভাল লাগিছে আৰু সকলোকে যিহেতু কম্পিটিশ্যনৰ কাৰণে ৰেডি হৈছে আৰু আজি অপেনিং চেৰিমনিৰ দিনা সকলোকে মোৰ ফালৰ পৰা বহুত বহুত শুভেচ্ছা থাকিল। ক'বৰ কাৰণে বহুত আছে, কিন্তু ক'ৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰিম একেবাৰে ভাবিব পৰা নাই, কাৰণ যেতিয়াই যেতিয়াই এনেকুৱা এটা অনুষ্ঠানত উপস্থিত হওঁ, বহুতো ষ্টুডেণ্ট দেখা পাওঁ, সৰু সৰু, যি খেলুৱৈ ইউথসকল তোমালোক, তেতিয়া মোৰ মনত বহুত ভাল লাগে, কাৰণ সকলোৰে সকলোৰে ফেচত এটা হোপ, এটা এক্সপেক্টেশ্যন দেখিবলৈ পাওঁ, কাৰণ তোমালোকে হ'লা আমাৰ অসমৰ ভৱিষ্যত। তোমালোকে আগলৈ গৈ আমাৰ অসমৰ নাম উজ্বলাব লাগিব। আৰু এইখিনিতে মই তোমালোকক কুৱেশ্যন কৰোঁ যে তোমালোকে কাৰ কাৰ মন আছে যে অলিম্পিকত গৈ মেডেল ল'বৰ কাৰণে?